Hello everyone, ngasidi Manipurgi khechri thongmagi recipe uchege mayam ing taminasi khechri se niramis ki mathel oina tilhau chanam ngaudabida chanai ka aduna aina khechri se thongbada hawai musori sijinadana hawai uron oina sijinarni ka adudi khechri ye recipe se yengminarsi adudi hawai uron se sigi patra macha se sije pikthana ama laurani aduga ising je silaga ani ohumlak chamthoni hawai sining thina chambalo matungda afaba ising haplaga yamdabida pung mari di soidena hawai se tingthoklaga thamlani hawai uron sinataba atopa hawai amasu logjagani madudi hawai kangtak ko hawai kangtak sichu koina ani ohumlak ningthina chamlo matungda afaba ising haplaga machu pung mari tingthoklaga thamlani hawai ani che sumaina isingda kuina pung mari tingthoklaga thambasina mana isingje chupsin khraga hawai se ningthina popthoani adu horen munbada kuina changaro ko irai laina mulani hawai se ising sida ting se pung mari sure ka de hawai sigi masak se yengse hawai sina ising che chupsile aduga hawai sichu fazana popthoe munbada kuina changaro adudi hawai sida yabe ising che si thokrani aduga kompa ama logjarage adu hawai uron se loinaba kompa sida hejilani aduga ngachai ina lojakhiba hawai kangtak to adudi loinaba hapoiba hawai kangtak sidi sigi tablespoon se khara chonna khara chauna ani makhai haplani hawai kangtak siga hawai uron siga ningthina totminarani mix tobirani ningthina totla matungda cheng amuk lorani cheng sichu ngasai hawai on khiba patra sida adum ondoine cheng che hawai onwa patra se mari olani cheng che phajana ningthina ani ohumlok chamthokla matungda achamba cheng che compact sida hijilani aduga cheng chi hawai siga ningthina amuk totminarani hawai siga cheng chiga ningthina totminarba matungda ekhoi ji maru marang khara haphorani ko jira chugaiba khara hapani tablespoon tangkhai aduga phadigo maru takhaiba tablespoon tangkhai ma haplani aduga machu khara ju haphorani tablespoon tangkhai ma hapani machu haplaba matungda moro atekpa ahum mari aina sumaina khara kupna soiraga hapani moro hapla matungda maroina kopi akangba khara hapani mathangda ghee amu hapani ghee se ngasagi hawai onba cheng onba patra da adu ama khudingi ghee tablespoon amamam haptoini ba habdi ai ghee tablespoon manga hapani ghee se haplaba matungda hapliba potsing amuk ningthina totminarani ado cheng chidi ekhoina chamthokhrabani na ekhoina khara kanna pressure pirugadi khara kanna totlagadi cheng che toikhiba ya aduna tapna totlani aduga moisingche ningthina minute ani ohum changna totlaba matungda makhung khumjillaga minute kun thamlani kechi siga chaminana ba hawai magan asangbana uti khara thonge aduga yamdabida mairen khara su thonge ngasagi cheng hawai ghee maru marang loina ba totminaraga makhung khumjillaga thamkhibdo minute 10 sore aduna kechi thongba hoba yaani khang ama lojare khang ningthina sara matungda hangam thauze khara yamna hairani ko hangam thauze ningthina saraba matungda maikhu thokna sara matungda tejpata mana khara chawbase ahum je smaina selaga haplani kechi thongbadadi tilhau chanam ngauroidamnina hapiba maru marang singsidhi khara yamna hapani aduna tejpata mana che achauba ahum hape mathangda jira che teaspoon ama makhai hapani mathangda haidipop akangba khara haphorani aduga sina napakpi mara se jo hapchilaba matungda ongtang ningthina otpirani sumaina otpalor matungda nakupi akangba khara yamna hapani ko nakupi akangba sisu hapla matungda moro atekpa che sumaina tangkhai khairaga ani hapani aduga moro atekpa che mulako matamda adu phobo ngorani moro atekpa che mule habdi akhoi maku sidagi khange ko ado moro atekpa che mule amnina phadigo maru takai se apikpa chamas to khara chauna ani makhai haplani phadigo maru takai se hapla matungda ongtang ngobirani aduga yamdabida machu se teaspoon tangkhai che apikpa chamas se tangkhai phadabida khajitang haplani aduga machu siju ngauhorani ngasagi makhum khumjilaga thamkiba cheng hawai do makhum hangdoklani aduga khang steisa yamdabida khabai ani hum haplani aduga hapliba cheng hawai siga maroi pang singsiga ongtang sumaina ngaubirani sumaina ngaubalor matungda amuk khabai ani hum amuk haplani aduga amuk ngaurani singaubalor matungda lemhauriba singdo adu amuk hapchilani aduga tapna khabaina amuk otlaga sumaina ngaurani ko ado khabai thamtamda yam tapna thabiba ko adi cheng che toidanaba cheng hawai se loinba hapchilaba matungda gas ki flame che loda thamlaga khangi mana che pairaga sumaina olaga minute ani gumba ngaurani sumaina cheng hawai se minute ani hum ngauraba matungda ai pressure cooker ama logjarage aduga pressure cooker sida khang de arba ngauraba cheng hawai se pressure cooker sida hapchilani mahi oinabidamakta khang sida aina saudi saudaba asaba ising haijile ko khang se tengsilaga aina haijingena ado mahi gi changsi yengbi ko mahi gi changsi di ngasagi cheng hawai gi apunba khang de yakhibdo adugi chang duga chapmana idina ko abdi hawai sina ising mayam ama chupsin khre aduna adum sigi changse cheng hawai lokhibai chang do aduduga ising gi changse chapmana aina hape ko ado phajana ikoi khabaina
ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯠꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯁꯦ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯨꯀꯔꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯀꯤ ꯐ꯭ꯂꯦꯝꯁꯦ ꯃꯤꯗꯤꯌꯝꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯒꯦꯀꯣ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯠꯀꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯞꯁꯤꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯨꯀꯔꯁꯦ ꯃꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯀꯤ ꯐ꯭ꯂꯦꯝꯁꯦ ꯂꯣꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10 ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯂꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯨꯀꯔꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯈꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯥꯎ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯅꯤ ꯊꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕ ꯉꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯣꯏ ꯅꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯉꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯨꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯔꯥ ꯃꯄꯨꯝ ꯇꯤꯁꯄꯨꯟ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯣꯏ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯌꯥꯝꯗꯕꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤꯀꯣ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤꯁꯤꯒ ꯉꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯁꯦ ꯃꯨꯊꯠꯂꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯨꯀꯔꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10 ꯌꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯜꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯘꯤꯁꯦ ꯇꯤꯁꯄꯨꯟ 3 ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯘꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏꯒ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯉꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤ ꯅꯄꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯔꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯉꯧꯔꯒ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯇꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯈꯦꯆꯤꯁꯤꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯉꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈꯝꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯦꯆꯤ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ